Wabarakatuh. Beli HP iPhone di PS Store Jakarta. Pulangnya beli roti di Holland Bakery. Apa kabar, wahai penonton semua? Semoga sehat selalu dan diberi rezeki. Aduh, saban hari ada aja gitu masalah ya. Masalah duit lah, terus masalah utang lah, masalah burung juga ada. Burung apa tuh? Tapi penonton, ada satu masalah yang susah diselesaikan. Yaitu masalah keluarganya si Adul dari Ciliwung Condet. Apa ini? Sabar dikit kenapa? Ya. Oke. Hari-hari utang nelpon. Kenapa tuh, Bang? Hah? Kenapa? Gak tahu anak gua belanja mulu, gua ngutang jadinya. Wah, pengabdi pay later ya? Ah, tapi kayaknya gak bakal di-spill juga sih bang berapanya bang, malu soalnya. Oh iya, jangan. Penonton. Gua mau nanya nih ya. Gimana cara utang gua lunas? Berdoa. Pinjam. Apa gimana? Pinjam. Kalau gua pinjol lagi ngutang lagi dong. Ngepet. Enggak mulut lo. Astagfirullah. Tapi kalau ada duit banyak gak apa-apa. Berarti lu mau jadi babinya dong. Oh, jangan. Ya udah daripada gue mikirin utang, utang, utang. Nyanyi lagu apa yang enak ya? Kenapa jadi nyanyi lagu bang? Kan utang lu belum kelar. Gue pengen dengerin musik bang, gue capek utang mulu. Iya. Pak, lagu apa? Lagu apa ya? Lagu apa nih penonton? Ada Lalu nanya lagi. Ya Allah bang. Ini juga habis makan ketoprak gue jadi pusing kayak gini. Gila. Aduh. Ini burung puyuh dah. Beda lagu. Gak ada nggak sih? Gak ada ya? Oh ya. Nyanyi ondel-ondel aja yuk kita. Lagu model boleh. Oke, musik. Bareng-bareng ya. 1, 2, 3. Nyok kita nonton ondel-ondelnya. Nyok kita nonton ondel-ondelnya. Ondel-ondel ada anak gitu. Anak ini seperti terang. Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi penonton, ayah ceritanya di sini punya suami. Jangan gitu dong. Gue yakin sih bakal tambah diceng-cengin ini kayaknya. Sabar, gua cekin ntar. Ya Allah. Bang, Apa? gimana nih utang kita makin banyak aja bang. Bang. Nangis. Bang, awas lu. Ini boleh nggak sih gue tampolin? Lanjut. Jadi tadi tuh ada yang ngechat Aye penonton. Bentar dulu, lagi makan gue ambil lagi. Tuh gue gede lama-lama. Ada yang ngechat Aye penonton. Katanya, teh uangnya dibayar. Terus Aye kan bilang, Aye kagak ada duit pak. Gimana ini bang? Belum dibayar utang kita bang. Lu jangan begitu dong. Ya. Ya, gimana nih? Gimana? Gimana nya? Gua juga lagi ada kerjaannya. Gak apaan congornya ya? Ih. Tapi gandeng kagak? Tapi gandeng kagak? Lanjut. Iya. Terus gimana? Mana anak kita kagak balik-balik? Jam berapa ini? Ya Allah, jam 1. Jam 1 malam. Tangan lu ada jam gua kagak ada. Makanya jangan jadi orang bule. Bisa boleh ada jam. Wah. jual tanah. Pelihara duyung. Bang, harusnya jual tanah, Bang. Rumah yang ngontrak. Rumah, nah itu. Ini kagak sama sama tampang ini mah. Jadinya ada punya solusi kagak? Pelihara duyung. Ini apa lagi? Po, zaman sekarang ini udah canggih, Po. Dia makin tinggi. Apa hubungannya sama teknologi? Yaudah, ya lanjut aja. Jadi anak kita ini kemana? Gak tahu. Ya elah, Nek. Apa? Anak nggak usah dicari. Terus? Bikin lagi. Ya! Aduh. Aduh, kebawa hati. Kemelele banget. Udah. Iya. Ini mah peran sesebuahan. Udah bantar jadinya buat beneran ya? Iya. Boleh, nggak boleh, berdosa. Jadi, apa kita cari anak kita dulu, Bang? Iya. Emang kita tahu di mana? Ya makanya dicari. Ya Allah, punya suami begini banget. Oh, cari ya. Iya, makasih ya. Udah, makasih. Iya, Bang, makasih ya. Makasih. Ini apa lagi nih hitam nih? Ini Bang mau prosesi sedikit. Ya, lanjut. Bisa selanjutnya Bang. Oh, Oke, iya. Penonton mau lanjut tangga julid. Buruk tetangga julid. Eh, ini. Ih, kalung lu baru ya? Iya dong. Beli di mana? Di Pasar Senen. Oh iya. Kontol. Penonton. Pasar Senen gocengan. Oh, itu behel baru. Pinjol kayaknya. Ini keluarga pinjol. Keluarga pinjol bangga lagi. Berisik aja. Anjing lu baru. Iya dong. Beli gopean ya? Dari Kiki. Ngapa itu? Apa ngapain lagi? Wih lah, gagah bener. Mana lupa? Badan gue gedean badan gue. Jadi saya ini Bang. Apa? Ya udah kalau nggak tahu. Blok kurus, lempeng, hidung, belagu lagi. Urusan. Lu kurus. Yang penting nggak punya utang. Nonton. Yang utang dia. Sampai gue. Dia kecil makan makanya. Kasih makan lu ya sama istri lu ya. Aduh, istri gua mah banyak. Penonton. Emang ada yang mau apa di model kayak? Ya elah. Neng, buset Neng, baru lagi Neng. Iya. Kemarin Pol PP. Kok turun jadi PDLP? Dengar ya. Oke. Alhamdulillah. Jadi Peggy gimana? Peggy Gimana sih tuh? Tetangga sono itu lagi siapa sih? Gak tahu, pulang malam. Eh, po. Itu tuh yang ada yang ngupil. Penonton. Lihat deh, emaknya tukang pinjol. Anaknya pulang malam. Kira-kira kerja apa? Kalau bukan open PO. Open PO dagang lo. Baju nih. Open PO. Bapak bule. Mak cantik. Anaknya pulang malam. Po. Apa? Gua tahu kenapa anaknya hitam. Kenapa? Pas sering pulang malam. Iya juga sih ya. Nah, iya. Emang lu diajak? Gua tahu. Aku di blok sebelah. Berat dah ya. Bang, maaf bang. Bang itu ngatain anak gua. Jangan di situ sini aja. Bapaknya ganteng. Udah ngasih tahu, Meg juga cakep. Jangan megang tete. Gue mau pulang dulu, jangan kangen. Oke, para penonton. Selanjutnya, anak-anak bermain lato-lato. Let's go, bocil. Mana lato-latonya? Yuk. Mana yang lato-latonya? Kelihatan ini neng lato-latonya. Bang, bolanya mas sekalian ya. Lato. Lagi baju baju main. Tahu lu gak sopan lu salah. Gimana dong? Eh, lu gak punya lato-lato? Itu bawah lu apa? Easy bro. Ayo siapa sih? Bang. Coba lagi ya. Kayak kelihatan mukanya, Bang. Bang, bang, bang. Wah, blocking. Anak gue ini. Tek tek tek. Hei, penonton. Nggak anak, nggak apa-apa sama aja blonde. Lah bapak ikhlas banget menerima blow on. Mau bang, capek gua juga dikatain banget sama dia. Hei penonton! Duit aja kagak punya, mau susuan main lato-lato. Lato-lato mahal. Kali Belum. Belum. Satu, bentar. Belum. Gua bapak lu masih. Minta ke gua lato-latonya kayak gua. Pak, ini anak lu. Iya. Lah, kan gua bapaknya. Oh ya lupa. Wah, udah jadi bagus yang bawa acara. Soalnya anak gue cakep gini, Bang. Ininya mana bang? Kan bini gua pada ke mana? KW. Kok kakak lu pulang malam mulu sih? Waduh, ya langsung. Lah, kenapa kagak diurusin kakaknya? Main lato. Kakak mau diurusin. Orang aku aja belum becus jaga diri sendiri. Oke. Oke, masuk. Nah, udah gitu. Udah. Wah, closingnya kagak enak. Apaan? Kagak. Gak enak. Apanya? Apaan kek? Kita. Mana ya? Kita. Gatel, kutuan lu ya? Lo sama bagian lo aja dicengin. Aduh. Gimana ya bang ya? Iya. Sambet kali lu ya? Halo. Lagi berdua. Bini gue. Ya. Bang, bang, bini lu bang. Bini gue diambil orang, Bang. Sama siapa? Sama Nono. Oh, gua. Orang lain ngirimin sehari doang gimana? Gua penonton. Udah ya. Udah capek nih ya. Oke. Lu tadi nyariin bini. Gua aja yang jadi bini lu ya. Bang, temen di sini kan bang? Iya bang. Lu duduk sini sebelahnya Kak Jo. Tapi di Bandung. Iya, kagak berani, iya kagak berani. Bang, ntar gue ditimpuk mulu bang tiap hari. Aduh, gua nggak kasihan apa sama gua. Badan udah kurus begini. Lanjut dah. Oke. Jadi begini, ntar dulu sabar. Kan tadi anak kita nangis sih penontonnya harus dibeli. Aduh, lah nggak boleh sih ini gua kebencing lagi. Masuk, masuk. Aduh, dibully aduh. Kenapa? Kenapa? Sini lu kemana? Emang lu diajak? Anaknya bisa. Oh, tayang. Kenapa? Kenapa? Ada main lato-lato. Jadi gimana? Ibunya kenapa? Jangan begitu, kasihan anak kita, Mak. Ada apa? Ada apa anakku? Enggak, tadi gak bisa main lato-lato. Emang gimana mainnya? Ini. Kepala gua kena. Pakai yang mana? Lu mau jadi dia kepala sakit apa gimana sih? Aku itu nggak bisa main lato-lato. Jangan nangis, oh tayang tayang. Ini lama-lama gue resign nih. Itu karena bapak kamu tuh nggak punya duit deh. Kita mau nyari duit dari mana penonton? Kasar. Udah kamu ngadep situ ya, kasihan penonton dipantatin. Nah ini, kamu dari mana aja? Jangan duduk situ. Anak lu udah kelihatan kenapa nangis? Itu udah setting belum itu? Begitu aja mukanya. Tenang. Bang, jangan begitu. Bikinan kita ini. Oh beda. Jangan kita doang bikinnya. Bang, mungkin kenapa? Gua bingung gimana gayanya jadinya begitu. Ya. Di setengah bang. Ayo, kamu kenapa kok baru balik? Apalagi sekarang sih, nak. Assalamualaikum. Tak dulu. Ayo, coba jelasin ke Nyak Babe. Kenapa nak? Kenapa? Anak gua galak banget. Eh, maaf, maaf. Lanjut. Sebenarnya ayo pulang malam. Ayo, lu habis mabuk apa gimana sih? Ayo pulang malam. Karena ayo cari duit buat Kenapa nggak bilang kamu beli duit? Dia ketawa, gue pikir kan bisa senyum nih. Pulang malam open BO. Padahal ayo cari duit buat kehidupan ekonomi, Babe. Hai penonton. Ini mah namanya bukan keluarga Cemara. Apa? Keluarga BO. Ya udah, jadi selama ini kamu dijulitin sama itu toh. Nangis Jantil. Gara-gara kamu pulang malam terus, nak. Jawab dong. Ya udah, yang penting rumah kotor oleh jelaga. Jelaga hadir di para-para. Jangan sia-siain keluarga supaya masa depan tidak sengsara. Ya udah, begitu. Ayo kumpul yuk sama emak ini satu. Aduh. Mau julid lagi nggak? Hobi. Apa? Anak lu, Tok. Eh, emangnya gue bukan dia. Apa? Udah dong, udah dong. Eh, bangun. Ayo duduk sini. Ah. Ya biar jangan. Lato lato. Lato. Eh mana kalau gua? Coba bang, paling gokil. Main. Main. Oh iya, iya. Kan dia ketawa. Jangan nangis eh. Oke, semua udah pada ngumpul ya di sini ya. Kayaknya biasa aja, nggak usah kayak bencong, bisa nggak? Ah. Ya. Eh kebalik. Cukup sampai di sini saja. Lah pantun. Oh iya bang, iya bang. Iya. Jati Bening, rumah si Bea. Mampir ke rumah Om Jo di Jati Asih. Ingat, keluarga emang paling utama. Nah, kalau gitu kita semua ucapin terima kasih. Terima kasih.